La pluie tombait drue sur les pavés de Paris ce soir-là. Et quand Éric m'a embrassé pour la première fois sous les lumières du pont Alexandre III, j'ai su que ma vie ne serait plus jamais la même. Quentin. Je t'aime depuis le premier regard, murmura-t-il. Ses lèvres tremblantes contre les miennes. Comme si ces mots étaient une confession interdite. Et moi? Foolish que j'étais. J'ai répondu, moi aussi. Éric. Pour toujours. Comment aurais-je pu imaginer que ce « pour toujours » allait me coûter ma famille entière? Je m'appelle Quentin Duval. J'ai 28 ans aujourd'hui. Et je vis à Paris depuis 10 ans. Mais tout a commencé à Bordeaux. Dans cette maison bourgeoise du quartier des Chartrons où mon père, notaire respecté, régnait en maître absolu sur nos vies. Ma mère, discrète et pieuse, suivait ses pas comme une ombre. J'étais l'aîné. Le fils modèle censé reprendre l'étude notariale. Mon frère cadet, Antoine, idolâtrait notre père. Ma sœur, Camille, était encore au lycée. Je n'ai jamais été comme les autres garçons. Dès l'adolescence, je sentais cette différence. Cette attirance pour les formes masculines que je cachais derrière des livres. Des études brillantes. Des silences. À l'université de Bordeaux, j'ai rencontré des amis qui partageaient mes goûts. Mais je restais prudent. Bordeaux est une ville belle, mais conservatrice, imprégnée de traditions catholiques. Puis je suis venu à Paris pour mes études de droit. Paris. La ville lumière. La ville de la liberté. Là, dans un café du Marais, j'ai vu Éric pour la première fois. Il était serveur dans un petit bistrot rue des Archives. Grand, aux cheveux châtains légèrement bouclés, aux yeux verts qui semblaient lire en moi. Il avait 25 ans. Venait de Lyon. Artiste peintre en devenir. Vivant de petits jobs. Notre première conversation fut banale, un café au lait. Un sourire. Mais ses yeux ne me quittaient pas. Le lendemain, il m'attendait à la sortie de la fac. « Tu reviens quand » demanda-t-il simplement. Bientôt. Nous passions nos soirées ensemble. Promenade le long de la Seine. Discussions infinies sur l'art. La littérature. La vie. Éric parlait de Matisse. De Proust où il adorait Gide et ses pages sur l'homosexualité. Moi. Je parlais de droit. De justice. Mais surtout de lui. Un soir d'automne. Sous la pluie fine. Sur ce pont mythique. Il m'a pris dans ses bras. Son baiser fut doux. Hésitant d'abord. Puis passionné. Je sentis mon cœur exploser. Enfin. J'étais moi. Enfin. Aimé pour ce que j'étais vraiment. Nous avons commencé à vivre ensemble dans son petit appartement de Montmartre. Les mois passèrent. Heureux. Insouciant. Éric peignait. Je travaillais comme juriste dans un cabinet. Nous sortions dans les bars du Marais. Tenions la main dans la rue à Paris. C'était possible. Même si les regards parfois pesaient. Mais je n'avais rien dit à ma famille. Lors des appels téléphoniques, je parlais d'une colocataire fictive. Ma mère s'inquiétait, tu ne nous présentes personne. Quentin? À ton âge. Mon père. Plus direct, il serait temps de te poser. De penser à l'avenir de l'étude. Je repoussais. J'avais peur. Peur de leur réaction.
Peur de perdre cet amour si fragile que j'avais trouvé. Un week-end. Je décidai de rentrer à Bordeaux pour l'anniversaire de ma mère. Éric voulait venir. Mais je refusai. Pas encore. Bientôt. Ce fut une erreur. À table. Mon père aborda le sujet, j'ai entendu des rumeurs. Quentin. Des amis à Paris disent t'avoir vu avec un homme. Dans la rue. Main dans la main. Est-ce vrai? Le silence tomba. Ma mère pâlit. Antoine baissa les yeux. Camille me regarda. Interrogative. Je ne pouvais plus mentir. Oui. Papa. C'est vrai. Je suis avec quelqu'un. Un homme. Éric. Je l'aime. Mon père devint rouge. Tu plaisantes? Dans notre famille? Jamais. C'est une abomination. Ma mère pleura. Mon Dieu. Quentin. Qu'est-ce qu'on a fait de mal? Antoine murmura, t'es pédé? Sérieux? Camille seule resta silencieuse. Mais ses yeux étaient pleins de tristesse. La dispute fut violente. Mon père hurla, si tu choisis cette perversion. Tu n'es plus mon fils. Sors de cette maison. Je partis. Le cœur brisé. En larmes dans le train pour Paris. Éric m'attendait. Il me serra dans ses bras. Ça va aller. Mon amour. On a nous deux. Mais le prix commençait à se payer. Les mois suivants furent un mélange de bonheur intense et de douleur sourde. Avec Éric. Chaque jour était une découverte. Nous nous réveillions enlacés. Faisions l'amour tendrement en non. Pas l'amour physique que certains imaginent vulgaire. Mais cette intimité profonde. Ces caresses qui disent « Je t'appartiens ». Nous parlions jusqu'au matin. Rêvions d'un avenir commun. Éric peignait des toiles inspirées par nous, des silhouettes masculines entrelacées sur fond de Paris nocturne. Il exposa dans une petite galerie du Marais. J'étais fier. Lors du vernissage. Nous étions entourés d'amis beaucoup gays. Certains hétéro-tolérants. Paris nous protégeait. Mais Bordeaux me hantait. Ma mère appelait parfois. En secret. Ton père est furieux. Mais il souffre. Reviens. Quentin. Change. Change? Comment changer ce que je suis? Camille m'écrivait des lettres, je t'aime quand même. Grand frère. Mais papa dit que tu nous fais honte. Antoine. Lui. Ne répondait plus. Je tentais une réconciliation. À Noël. J'envoyais des cadeaux. Une lettre expliquant mon amour pour Éric. Demandant compréhension. Réponse, rien. Puis. Au printemps. Ma mère tomba malade. Cancer. Elle m'appela. Suppliante, viens. Quentin. Seul. Sans. Lui. Je vins. Seul. À l'hôpital. Elle me prit la main. Promets-moi de guérir. De revenir dans le droit chemin. Pour nous. Je pleurais. Maman? Je ne peux pas. J'aime Éric. C'est ma vie. Mon père. Dans le couloir. M'intercepta, si tu ne romps pas avec cet homme. Ne reviens plus jamais. Tu es mort pour nous. Ces mots me transpercèrent.
Mort pour eux. Je repartis à Paris. Dévasté. Éric me consola des nuits entières. Ta famille finira par comprendre. L'amour gagne toujours. Mais je commençais à douter. L'été arriva. Éric reçut une proposition, une bourse pour un atelier d'artiste à Provence. Près d'Avignon. 3 mois. Viens avec moi. Dit-il. Je refusai. Mon travail à Paris était stable. Bien payé. On se verra les week-ends. Erreur fatale. Éric partit seul. Les appels devinrent moins fréquents. Il parlait d'amis nouveaux. De soirées animées dans le village. Je sentais une distance. Un soir, il avoua, Quentin. Il y a quelqu'un. Juste une aventure. Ça ne veut rien dire. Mon monde s'effondra. Trahison. Après tout ce que j'avais sacrifié. Comment as-tu pu hurler-je au téléphone? J'étais seul. Tu n'es pas venu. Nous nous réconciliâmes difficilement. Il revint à Paris à l'automne. Repentant. C'était une erreur. Je t'aime toi. Je pardonnai. Parce que je l'aimais trop. Mais la graine du doute était plantée. Ma mère mourut en novembre. Je voulus aller à l'enterrement. Mon père refusa, pas toi. Pas comme ça. Camille m'envoya une photo par message, la tombe. La famille réunie. Sans moi. Je pleurais des jours. Éric était là. Mais je sentais qu'il s'éloignait. Ses toiles changeaient, plus sombres. Plus tourmentées. Un soir, il rentra tard. Parfum étranger. Regard fuyant. Encore, demandai-je. Il avoua. Un autre homme. Un modèle de l'atelier. Cette fois. C'est sérieux. Le coup fut terrible. Je perdis pied. Je quittai l'appartement. Errant dans Paris. Sous la pluie. Comme ce premier baiser. L'hiver fut glacial. Pas seulement dehors. Je louai une chambre minuscule à Belleville. Seul. Le travail me sauvait, heures interminables au cabinet. Les collègues remarquaient ma pâleur. Mes silences. Je disais, rupture difficile. Je ne voyais plus Éric. Il avait emménagé avec son nouveau compagnon. Un sculpteur plus jeune. Les nuits. Je repensais à tout. Le sacrifice pour un amour qui m'avait trahi. Ma famille perdue. Pourquoi? Camille m'appela un jour. Papa regrette. Il ne dit rien. Mais il regarde tes photos. Viens. J'hésitais. Puis accepté. Bordeaux. Un week-end gris. Mon père m'accueillit froidement. Tu as rompu avec cet homme? Oui. Mais pas parce que je renie qui je suis. Parce qu'il m'a trahi. Silence pesant. Tu peux revenir. Mais sans. Cette vie. Je refusai. Papa. Je suis gay. C'est ainsi. Accepte-moi ou perds-moi définitivement. Il pleura. Pour la première fois. J'ai peur pour toi. La société. La société change. Et même sinon. C'est ma vie.
Camille me serra fort. Antoine. Maladroit, désolé. Frangin. J'étais con. Un pas. Petit. De retour à Paris. Je commençais à guérir. Ami du Marais. Thérapie. Lecture Philippe Besson. Édouard Louis. Ces auteurs qui parlent de nos blessures. Un soir, dans un bar, je rencontrai Lucas. 30 ans. Professeur de littérature. Doux. Intelligent. Nous parlâmes des heures. Mais je gardais mes distances. Peur de souffrir encore. Éric m'appela. Je regrette. Mon histoire est finie. Reviens. Je refusai. Trop tard. Il insista. Lettre. Message. Je t'aime toujours. Comprenant que je voyais Lucas. Il devint jaloux. Un soir, il vint au cabinet. Scène. Cri. Tu m'as quitté pour ta famille bourgeoise. Mensonge. Mais douloureux. Lucas apprit tout. Tu choisis qui? Quentin? Conflit intérieur. Pardonner Éric? Ou avancer? Je choisis d'avancer. Lentement. Mais le destin en décida autrement. Le printemps revint. Avec Lucas. Les choses devinrent sérieuses. Promenade au Luxembourg. Dîner chez lui à Saint-Germain. Il connaissait ma douleur. Ne forçait rien. Ma famille progressait. Camille vint à Paris. Rencontra Lucas. Il est bien. Maman aurait aimé. Mon père appela. Voix tremblante, viens dîner. Avec. Ton ami. Moment historique. À Bordeaux. Table tendue. Lucas charmant. Cultivé. Mon père posa des questions. Maladroite. Mais sincère. À la fin, je ne comprends pas tout. Mais tu es mon fils. Larmes. Réconciliation fragile. Mais Éric ne lâchait pas. Il exposait une nouvelle série, toiles inspirées par notre histoire. Titres évocateurs. Notre baiser sous la pluie. Ma silhouette partant dans le train. La galerie fit scandale. Critiques élogieuses, drame de l'amour homosexuel dans la France contemporaine. Ma famille vit les tableaux envoyés anonymement par Éric. Mon père explosa, il te harcèle. C'est de la vengeance. Je confrontai Éric. Arrête. Laisse-moi vivre. Il pleura. Je t'aime encore. Perdre ta famille. Puis moi. Je voulais que tu comprennes la douleur. Manipulation. Trahison plus profonde. Je portai plainte pour harcèlement. Il disparut un temps. Lucas et moi décidâmes de vivre ensemble. Appartement lumineux vue sur Seine. Bonheur calme. Puis le coup de théâtre. Éric fut hospitalisé. Accident? Non. Tentative de suicide. Lettre pour moi, sans toi. Plus rien. Culpabilité immense. Je vins le voir. Il était pâle. Fragile. Pourquoi? J'ai tout gâché. Ta famille avait raison. Je n'étais pas digne.
Nous parlâmes des heures. Pardon? Pas complètement. Mais compréhension. Il partit en maison de repos. En province. Les années passèrent. Aujourd'hui. En 2025. Je regarde en arrière. Avec Lucas. Nous vivons heureux. Mariés depuis la loi de 2013. Ma famille nous accepte. Mon père. Vieilli. Dit parfois, j'ai été dur. Mais j'avais peur. Camille a un enfant. Nous sommes parrains. Eric? Il va mieux. Pas encore. Nous échangeons parfois des nouvelles. Amitié distante. Il a trouvé quelqu'un. Stable. Le prix fut terrible, larmes. Rupture. Solitude. J'ai perdu des années avec ma famille pour un amour qui m'a trahi. Mais j'ai gagné l'authenticité. La paix avec moi-même. Paris reste ma ville. Sous ce pont. Parfois. Avec Lucas. Nous nous embrassons. La pluie tombe parfois. Mais désormais. Elle lave. Elle ne noie plus. L'amour vrai n'exige pas de sacrifier tout. Il construit. Et la famille. La vraie. Finit souvent par revenir. Pas intacte. Mais plus forte. Il a perdu sa famille pour vivre son amour. Mais le prix à payer fut terrible. Pourtant. Au bout du chemin. Il trouva un amour plus grand, celui de soi. Et celui des siens. Reconquis.